nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po niya to alas 5:08. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madanangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, Sabado ngunyan. Ini po ang Bareta alas 5. Ako po ang sindong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagpatanid ang Department of Health o DOH sa publiko kontra sa naglalakop na salang impormasyon manungod sa pinaghalian asin paagi kan pagbulong sa COVID-19. Sigun sa DOH, may mga pahayag na nagsasabing nadiskubre ini sa Singapore o nadiskubre ini Singapore ang COVID-19 na bako sarong virus kundi sarong bakterya na nalantad sa radiation asin nagdaranin pagbilog nin dugo na minaresulta sa pagkagadan kan tawo. Enot ng piglinaw kan Minister of Health kan Singapore na bako sa indahali ang impormasyon asin pinahimutikan ang salang bareta. Tinakwan doon kan DOH na ang COVID-19 iyo ang dahil sa SARS-CoV-2 virus asin bako sarong bakterya. Inabisuhan kan Health Department ang publiko na maging maikmat sa mga impormasyon asin magkuanin mga updates hali sa mga lehitimong sources arog kan sa indang opisyal na website asin social media platforms. Mientras tanto, inabisuhan ni Philippine Ambassador to the US, Jose Romualdez, ang mga illegal na Pinoy immigrant na voluntaryo ng maghali mantang nakatalaan na ipautob ni President-elect Donald Trump ang mas mahigpit na patakaran sa imigrasyon. Sinabi niyang magboluntaryo na dahil kapag na-deport ang mga ini, dahil na sinda makakabalik mas kinuarin pa sa Estados Unidos. Enot kini nagpahayag din kumpiyansa ang Malacanang na padagos na magkakaigwalin makusog na relasyon ang Pilipinas asin Amerika sa lindong kan bagong administrasyon ni Trump. Nakatalaan na magbuelta si Trump sa White House matapos daugon sa presidential election si Vice President Kamala Harris. Nagpahayag ni not guilty plea si Alice Guo o